Tebda zik di tṣebḥit ass n ssebt tirza lɣaci ar taddart n Ifri Iwzellagen i lmend usmekti n ugraw n la Soummam neɣ le congrès de la Soummam, mu'tamar Soummam, i d-yellan di 20 ɣuct 1956. Akka d-tettwalim, ttcercureɣ d tidi, yeḥma lḥal aṭas ass-akini n 20 ɣuct 2016 deg Ifri Iwzellagen. Ifri Iwzellagen, anda d-yella ugraw n la Soummam, akken yettwasemma, di 20 ɣuct 1956, anda nnejmaɛen imḍebbren n tegrawla n tmurt n Lezzayer. Imir, mačči yeḥma lḥal kan, yeḥma diɣenni ukerṭuc rrif akini, akken ad ɣ-id-awin l'indépendance. Aṭas i yefkan lerwaḥ-nsen, ad ten-irḥem Rebbi, d tagnit ad ten-id-nemmekti. Ad d-nemmekti daɣenni ayen ifi kufḥen bac ad aɣ-id-awin timunent neɣ timanit neɣ l'indépendance i tmurt-nneɣ. Ihi, aṭas lɣaci i d-yerzan ad zuren snat texxamin-nni anda nnejmaɛen Lexḍer Benṭubal, Ziɣud Yusef, Ɛebban Remḍan, Ɛmer Uɛemran, Krim Belqasem akk d Lɛerbi Ben Mhiddi. D tixxamin-nni i yeqqimen akken amek i llant sennig n ubraḥ i yeqqlen d asalay neɣ le musée n Ifri. Tarbaɛt tamezwarut i d-izuren amkan-agi d tin n weɣlif n yimjahden Ṭeyyeb Zutuni i d-yewwḍen ɣef lewhi n 7 tṣebḥit akken t-id-wwin kra n yisallen. Syin akkin rnan-d lɣaci s waṭas, rnan-d yimzuyar mebla ccek d luluf, armi yeṣɛeb ad tgariḍ s tkeṛṛust u ad tzureḍ asalay-agi, ladɣa imi d-wwḍen imeɣnasen ikabaren, lketṛa deg-sen d win tirni iɣallen inemliyen neɣ le FFS. D acu i ibeddlen deg usalay n Ifri Iwzellagen di tineggura-yagini? Mebla ccek, mačči aṭas umaynut i d-yellan. I d-yellan imahat d lebni kan isebdaden neɣ les statues n wid i d-yekkan deg ugraw i d-yellan di 20 ɣuct 1956. Ayen d-yellan d amaynut diɣenni d aṣewwer deg usalay-agi mebla ma llan d iɛekkiren. Ad d-nesmekti kan, 5 snin ar 6 snin uqbel ayagini ur t-ttsemmiḥen ara yimḍebbren usalay-agini. Tignatin-agi merra d tid i d-yernan mbeɛd mebla ccek ami ifuk wass, ɛeddant seddaw n yiṭij yekkaten ɣer uqerruy akk d lḥamu, anda mebla ccek diɣenni d tiseddarin-ines ulint imahat ar kter n 40 les degrés. Ad d-nernu kan ad d-nini akken yeṣɛeb ad tkecmeḍ u ad tawḍeḍ arma d asalay n Ifri, i yeṣɛeb ad d-teffɣeḍ di taddart n Ifri Iwzellagen i yeqqimen s yexxamen-is iqdimen, ladɣa rrif usalay-agini. Ad ken-neǧǧ ad d-twalim kra iberdan-is imecṭaḥ ideg i nɛedda.